ada orangnya teman-teman, ini boneka namanya. Ini kalau ini cobain dulu. Ini kalau di penjara teman-teman ada ini isinya. Teman-teman, ini ada ininya teman-teman. Kita kan kalian itu suka mau beli ini teman-teman. Belinya di toko mainan. Toko mainan ini terlalu tinggi teman-teman. Kita harusnya belinya di sini loh, sebelah sini. Bukan sebelah sini bukanya, tapi sebelah sini. Apa sebelah sini nih? Harusnya mana ya? Aku tahu ini teman-teman. Caranya kita gunting ini, kita harusnya kita penyokin. Tapi kita gak boleh penyokin dulu, nanya aku harus ada tempatnya. Terus kita apa ya? Nanti aku cek dulu sini. Ini ada gambar-gambarnya. Satu, dua. Terus ada yang nih, yuyunya teman-teman. Terus ada pistolnya, ada ininya gambarnya. Terus ada ininya teman-teman. Ini. Terus kita buka dulu ya teman-teman. Dulu teman-teman. Kita cek dulu dari ada namanya ini. Muhammad. Ya. Ada tongkatnya juga teman-teman. Yuk teman-teman, kita buka boxing ini teman-teman. Yuk, ini juga taruh. Kita cobain dulu ya teman-teman. Kan banyak mobilnya. Yuk, kita mulai. 1, 2, 3. Woi. Bentar, kita mainin dulu. Mainin dulu, Be. Ada teman-teman. Mainin. Ayo, aku pilih yang mana? Aku suka warna apa? Merah. Merah. Ayo, yuk. Langsung bawa tulis itu. Langsung dibawa penjara sama teman-temannya. Teman-temannya terlalu banyak soalnya. Ini ada bosnya yang hitam. Terus langsung aku jatuh terus. Aku bebas terus. Au. Tusuk. Berarti ini ada tusukan di sini. Terus ketusuk lagi. Nah. Au. Ngumpet terus bagus-bagusnya. Loh. Kok kaget? Ya. Mana ini? Kita jadi kita sendiri. Tadi kan lalu bagus teman-teman. Kita kumpulin teman-teman. Kita kumpulin dulu ya teman-teman sama awanturnya. Sama foto soalnya. Udah ya. Bentar. Udah lah, ngantuk abinya lah. Besok lagi. Halaman. Foto. Besok lagi.